Hola, hoy no les traigo una animación, sino unos pocos sonidos que tengo en mi PC, y también les dejo el link de descarga de mi página web, disfrútenlo, descárguenselo y si quieren agradezcanme, no es necesaria mi acreditación y no tiene licencia, bueno ya basta, aquí van. Pero bueno, se preguntarán por qué les dejo esto y ya está gratis. La verdad no quiero ser egoísta y quien no se ha sentido frustrado por querer saber cuál es ese sonido y cómo lo quieren conseguir. Pueden usarlo en una animación o hasta en un video, blog o lo cuento, a mí me da igual mientras se diviertan. Me despido, soy Nicolás Bravo. Bueno, por ahora estos son los sonidos que tengo, nos vemos y ahí me descargaré más.